Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Rizwanji channel dimanapun Anda berada. Kali ini saya akan membagikan sebuah video, sahabat ya. Ini tiba-tiba ada angin kencang, buru-buru saya keluarkan HP untuk merekamnya, sahabat ya. Lihat, sahabat, angin ini berembus dari arah timur ke barat, sahabat ya, sehingga membuat pohon bambu yang ada di atas saya ini bergoyang-goyang, sahabat. Lihat, ini anginnya cukup kencang, sahabat ya. Nah, ini pohonnya bergoyang-goyang, sahabat. Wah, ini kalau sampai roboh ya bahaya, sahabat ya. Ini kayaknya sebentar lagi akan turun hujan, sahabat, karena semenjak kemarin sore ini diguyur hujan, rumput tetutnya diguyur hujan, sahabat, dan sekarang datang angin yang secara tiba-tiba menghembus pohon bambu ini, sahabat. Anginnya cukup kencang, sahabat ya. Coba lihat, sahabat, pohon bambu yang itu. Semoga tidak terjadi apa-apa, sahabat ya. Oke. Allah Maha Besar dengan segala kebesarannya, sahabat ya. Nah, ini kalau di bawah pohonnya ini ya, kalau belum pernah keterpa angin segini kencangnya ya lumayan, sahabat.